Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Puja Guseni Utami dari kelas 2C. Di sini saya akan menjelaskan proyek saya mengenai mesin pengering pakaian. Di sini saya akan menjelaskan mengenai mesin pengering pakaian yang saya buat. Yang pertama, saya menggunakan 3 sensor. Sensor 1 itu sebagai sensor pakaian, yang kedua sensor batasnya, yang ketiga ada sensor pintu. Saat pintu ditutup, maka mesin akan berjalan secara otomatis dan kita akan atur setting waktunya sesuai keinginan kita. Misalnya kita atur setting waktunya itu 5 menit, maka mesin akan bekerja selama 5 menit dan akan berhenti setelah waktu 5 menit. Mari kita lihat diagram laddernya yang udah saya buat. Bisa lihat di sini ladder yang udah saya buat ada 2 rung yang saya buat. Rung 1 ada sensor 1, sensor 2, sensor pintu, ada outputnya di sini, terus ada kontaktor output dari mesin pengeringnya, ibaratnya ini mesin pengeringnya. Terus di rung 1 ada mesin ini output dari mesin pengeringnya, ini timer waktunya. Mari kita simulasikan untuk ladder diesel mesin. Kita play, kita klik sensor satunya, ini indikator untuk baju dimasukkan, ada sensor 2 ini indikator dari maksimum batas baju yang akan dimasukkan tingginya berapa. Yang ketiga kita klik sensor pintunya, ini saat pintu tertutup. Saat pintu tertutup mesin pengiring mulai berjalan, di sini terlihat waktunya selama 5 detik, setelah 5 detik maka mesin akan berhenti. Ini output dari mesin pengeringnya. Ini meresetnya. Jadi setelah mesin sudah mulai berhenti bekerja, maka ada sensor untuk mesin itu tetap keadaan diam walaupun pintu tertutup. Setelah dari ladder diagramnya, maka saya akan memperlihatkan bagaimana cara bekerjanya pada live view yang sudah saya buat. Ini live view yang sudah saya buatnya. Ini untuk diagram bloknya. Bisa kita lihat di sini ada setting waktunya, boolean. Boolean ini ibaratkan pintu. Ini boolean menyala itu ibaratnya pintu terbuka. Dan ini set waktu selama mesin bekerja yang sesuai yang kita inginkan. Kita lihat. Ini posisinya pintu terbuka. Kita jalankan. Kita tutup pintu, maka mesin akan mulai bekerja secara otomatis. Mesin akan bekerja selama waktu yang telah ditentukan, yaitu 25 menit. Pintu kita buka, pintu terbuka, maka pakaian yang kita keringkan sudah selesai dikeringkan. Sekian proyek yang saya buat. Mohon maaf jika banyak kekurangan dari proyek yang saya buat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.